Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih sapi di kandang banteng Betawi udah pada gemuk tuh. Buat lebaran haji yang minat datang aja langsung ke Banteng Betawi. Jakarta ada, Depok ada. Udah pada gemuk tuh. Wah. Asal sapinya dari Lumajang, Iwan, Jonggol. Lumajang, sapi Lumajang. Yang minat buat lebaran haji tahun 2023 bisa datang ke Banteng. Limosin ada, FH ada. Wah. PO udah bulat-bulat semua PO-nya. Tuh. Masya Allah PO-nya. Oh. PO-nya, FH-nya 2023. Yang minat datang ke Banteng Betawi. FH-nya udah pada lumayan berisi. Tuh. Tuh. Limosin. Jadi sekarang di kandang Banteng Betawi 50% limosin, 50% FH. PO juga ada. Oh. Ini yang hitamnya nih. Oh. Yang hitam-hitamnya. Pegon. Oh. Oh. Yang hitam-hitam manis, yang hitam manis. Yang hitam manis. Merah, coklat. Oh. Udah pada isi ini PO. Oh, PO-nya. Nah, PO-nya lumayan. Oh. PO. Yang minat PO bisa datang ke kandang Banteng Betawi. Di Depok ada, di Jakarta ada, di Setu Babakan. Di Depok juga ada. Oh, nah. Ayo. PO. Alhamdulillahirabbil alamin. Sapinya udah pada gemuk, udah pada berisi. Alhamdulillah. Bisa diorder. Oh. Alhamdulillah. Barakallah. Barakallah. Ya, sekian dulu dari Denny Banteng Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.